Ngawi teh u, ngawi teh u, hei. Hei, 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 live-a. Live-a kan ti lang lo ang. Ka live lai ni sia chi. Ta hei. Rala te ho gat sa te. Oh, hei si. Nia kha kha chu. Live-a kan ti lang lo ang. Ka live lai ni sia chi lo. Awm san deu. Live lo an ti a ṭha. Ye, ye, ye. Guys, Rala le BZ-a flick an inti buai mek a maw, ka rawn ti lang ṭha duh lo. Ka la lo. Tatus a. Tatus a. Baby, calm down. Cover dawn lo che lal Tatus. Hayati le Rolf a. Divide a. Enge buoina um mi. Helama hianin reverse te kan hmu ang. Ngawi teh u, ngawi teh u, hei. Hei, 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 live-a. Live-a kan ti lang lo ang. Ka live lai ni sia chi lo, awm san deu. Live ro an ti a ṭhenin. Ye, ye, ye. Fiamthu. Fiamthu in an fiam ve ni kha ti heng ho hi an live an ti tlat mai. Kan hmu e live hi. A va ninawm aw, ral te sawng a ti nge. Live-a chuan kan ti lang lo ang, dude. Guys, guys, guys. Live-a chuan censor kan nei a, kan ti lang lo ang a. Heng lai, heng lai a hnathawk ho hi kan ti lang ang keini chuan. Ka pum a na, oh, cool down an ngai, calm down an ngai. Saw lama ṭhen lo calm down mek bawk a. Tianga chu mipa le mipa chu thisen an dum ve tawh chuan a awl ve ṭhin a. Ka lo che mawi lo nih chuanin thlirtute mi hriatthiamna ka dil a nia. Tum a ni bik lo ṭhin a, a hun hianin kan kan mei chhem lo pawh hianin kangkai tel ve hi awl lutuk a. Chu chu ka lo sawi ve mai mai. A bul ṭantu ka ni lo a, a tawp pawh ka khar chuang lo a. A tawp ka khar chi, a tawp a awm em tih pawh ka sawi chuang lo a ni. A tawp a awm em tih ka sawi chuang lo, chhan chu a duh phawt chuanin a rawn ti leh thei a, engtin ka tih dawn chu ka sawi chuang lo chu. Anmahni buaina siam turin next level a rawn kal ru, tumah rawn kal ru pawh ni chuang lo a. Keimahni control thei lo thil hi a awm ve a. Chu te mai chu. Lo en ringawt a, engmah pawh sawi chuang lo. Mi fing apiang an ngawi tam tih a ni kha. En liam mai mai rawh. I maw, ka sawi chu. A rawn kha, a thana thlak ve ṭhin a maw, mipa ni chuan maw, a buai thlak ve ṭhin lo. An sawi ri ngawt te chuan a awl lutuk. An sawi ri ngawt chuan a awl lutuk. Tu pawh ni la hre. A hau. Ka chhungte pawn min rawn hau nghal a tho a. Engmah buaina, engmah, eng e. I tlau, enga mai ngai dawn lo chu chiang ngawt mah sela. E-sport-a hmahruaitu leh e-sport mel in nia. In naute zel, khel tur te, in naute zel te pawh e-sport hi na tui zel dawn a, hei e-sport hi zah tlak a ni tih hi, zah tlak, e-sport hi zah tur a nia, an ti a ti kha. Chuanin entawn tlak, in naute zawk tan entawn tlak in awm ro ro an ti a. A dik a. Ka lo che foul ve deuh nih chuanin, emaw ka ṭawngkam foul awm nih chuanin, ka chet ka sawina te hnenah ni loin mi thlirtute, lo hmutute hnenah in mi hriatthiamna ka dil a nih chu. Ṭawngkam ka thiam lo ṭhin a ni, sawi mawi vak hi har ṭhin. Naktuk hianin kan khel lo mai thei aw, guys. I neu neu la tam hmel a nih hmel a, kan khel lo mai thei. Zan lamah kan khel chu kan khel dawn. Mahse, in hmaih lo tur chu naktuk hian players entry hi an siam dawn a nih chuanin hei hi hmaih suh u. Kan rawn tal na viau ang. Sawi, sawi, sawi. I sawi leh zeuh ang ni chu, a pawh i sawi zeuh tawh. Ka lo lo ha chu. Au khan kha chun sawi dawn chuang lo a. RR7 kan gangin kan lo len, kan lo len. Ka che zeuh. Tatu nen kan nui mei mei laiin kan kal mei mei lo hawt ringawt alawm. Mela kha kan kal ta lo ringawt, kan Mela lo awm reng a, Salem Veng lamah huan kan kal chak ram min rawn ko chho alawm. Naktuk dress code hi, guys. Naktuk dress code hi kekawr var in nei nih chuan kekawr var rawn ha ro u aw. Kekawr var rawn ha ro u. Chuan jersey nen aw. Jersey leh kekawr var aw, guys. Jersey nei lo tan kawr sen rawn ha ro, kawr sen, jacket sen rawn ha hram hram ro. Boruak siam nanin thil a ti hreh vak si lo hriam. Hming hmel mawi hmel tih mawi loh hi ka hlau ve bawk si. Kei pawn a buai tlak. A grey a pawi am, pawi lo e, a grey te khan a dawn tho tho ka inpawn. A var reng a hak thei lo. A grey var, a white, a light grey deuh lampang lo ha lo a. A light grey deuh hlek ni lo ni chuan hriam. Chiah da hret mai rawh. Robin-a zanin chiah la. A da viau ang. Gym kal ve char char i ngai ni kha, pai ve kon gym-a han thar palian te bula insual i zir ngai ni kha. Tuma ka ngam lo kei chu maw, ze rong kal. Tuma ka ngam lo. Tuma ka cho cho, tuma. Hei, kal pel kher a. Ni ta ro. Video pakhat ka lo en a, ka awm ve lo a, pawi, pawi a ni, ṭawngka inhnial te hi ka ti ve lem lo a. Buaina engmah awm lo a, chuvangin hahdam deuhin awm ro, guys. Aw, buaina engmah awm lo va, social media ka ṭawng lem lo. Ka ṭawng lem lo tih inhre vek a tu pawn. Chuvangin social media vela inkhei te, social media hmang te a, i va insawi te ka duh tawh lo. Tu chanchin mah sawi loh tur a ni aw. Ka live lai chuanin, ka live a nia, ral a ka ni a. Mi ka ti hlim ṭhin a, mi lo hlimpui ṭhin a. Kha kha keimah ka ni. Chuvangin he la mi chanchin te mi ti ka sawi ngai lo. Amaherawhchu keimah hian te ka sawi ang. Hliam ka nei a, ka hliam a hi, ka hliam a hi a reh ngai dawn lo va. Ka puitling thleng, nupui fanau ka nei a, ka pitar putar thlengin ka theihnghilh dawn lo va. Chuvangin ka hliam a hi a na em avanga lo rik phat te ka lo nei ve ṭhin a. Chuvangin tunge thiam zawk a, tunge thiam lo zawk rawn insawifiah ka tum lo. A awm, khuta awmna hmuna, khuta Ardengṭhuama hall chhunga awm ten an hre vek. Chuvangin ka ṭawng lem lo kei chu. Kei chuanin ka hliam hi a nat em avangin ti mai ang, ka sawi thiam lo a, inlak eng emaw emotional vak ka tum hran lo a. Engmah sawi lo tur a ni. Aw, chuan chuvangin tunah hianin kan live a, kan practice dawn a ni. Vawiinah hei ka lu te ka met a, pek a, Ramhlun South in min meh sak a. Ka lawm hle mai a, ka ṭawng vak lo, vawi khat vel chu, vawi khat vel chu ka au ve a. Kuak, kuak, kuak kha chu ka ti ve a ni mai, a bak kha chu. Kha bak a ni mai, kuak, kuak, kuak kha ka ti ve a ni mai a. Thil engmah, thil thleng kha, thil thleng in lo hriat kha a awm lo hran lo. Ti kha ni mai, a bak a sawi lo ang. Thil thleng in hmu kha, thil hrethiam leh thil lo hmu chuanin a awm lo hran lo e in ti vek ka ring. A tawk e. Sawi thiam. Insawi thiam tih vel kha social media thil vel kha ka sawi ve peih vak lo e chu maw. Thil inhrethiam vek, thil awm dan zawng zawng. Enge ka tawn a, enge ka tawn loh te. Engkim hretu in ni. A tam zawkin ti teh ang. A tam zawkin in hria a. A hria te pawn in hre lo der zawk mai chauh a ni. Chuvangin, sawi ve vak vak lo tur. Ka live chat ah chuan maw, thil reng tunge, tunge, tu hming hmer emaw, an hming emaw, tunge, tu emaw engmah kha ka live chat lamah chuanin sawi lo hram hram ni sela kan han ti a ni. Chuvang chuanin hahdam deuhin game kan rilru kan ngaihtuahna kan pek a ngai a, game ah kan insawr bing a ngai a, theihtawp kan chhuah kha a ngai a ni, champion ngei tumin kan beih kha a ngai a ni. Le, ka mi lo pe lawk mai lo kha. Ka pi lo. Ti hram. Game kha kan focus a ngai a, theihtawp kha kan chhuah a ngai, engtin nge kan khel ang, engtin nge kan khel ang a, engtin nge hma kan champion thei ang, engtin nge, theihtawp kha kan chhuah a ngai a, team tel hi an ṭha si a. Ei, LAN event awm tawhah chuanin, team tun ṭum chu a ṭha ber, Mizoram pawn lam aṭang te pawn tel an rawn awm a. Chu chu ni mai. Tin, chat lamah han insawi nasa khawp mai a thil vel kha. Kei chu, nangmahni ngaihdan a ni ve em ka hre lo a, mipa. Mipa, hmeichhia, mipa vak lo hi chu ṭawng, an ṭawng chak a. Ṭawngkam te an thiam em em mai ni. Aw, pa vak lo hi chu an insawi thiam zung zung mai, an insawi kai zung zung mai ni. Kei ka ṭawng tamna chu ka thinrim te phei chuan ka ṭawng pung pung zel a. Ei, thil ṭawng pung pung mai chi hi ka nia, ka insum thei lo ṭhin a. Chuvangin, social media vela inkhei neuh neuh, insawi neuh neuh maw, insawi neuh te ka pei. Status-ah te, story-ah te, inhman te emaw thil mai nei deuh a ti te ka pei ve lo, ka duh ve lo a. Mipa hi chu. Thank you for the message, Miss Dawtpui, ka lawm e, thank you so much. Rik pawp mai tur a nia. Maw, rik pawp mai tur. Sawi sawi ngai lo. Rik thuai mai tur ni maw. Thil reng reng chu. Le, lut dawn em? Nei pei hri lo mi. Sareng, zanin kan practice zo, Covid-a ka chhuk mai dawn mi ti tawh mai. Lo insum hram hram ro, kei pawh ka insum theih chuan fans te pawh insum hram hram tur a ni. Aw, lo la na lo ula, lo thinrim lo ula. Hahdam deuhin lo awm ro u. Chhan chu kei pawh ka insum theih chuan nangni phei chu lo insum hle, lo thinrim reng reng suh u. Chuvang hahdam deuin awm tur aw. Insawi thiam zuah zuah te ka tum ve lo. Chung lama min hmutu an awm a. Chung lam atanga Pathianin a ka tawrh te, engtinge ka chunga thil thleng zawng zawng te min hriatpuitu Pathian a awm a. Tin, a hmuna zaina thil inhmuh te hretu, thu hretu an awm vek. Kan lo dang duh che aw te min ti hial a ni miin. Bak chu tawk rawh se, duh tawk ang u, kha lai kha chu lo na suh u, lo na suh u aw, guys, lo na suh u. Hahdam deuhin awm rawh u. Hahdam deuhin. Relax, relax deuhin maw. Ai upa zahna changte hriat hi a ṭha, a dik chiah, ai upa zahna changte hriat tur. Ei, PUBG community-ah chuanin a upa pawl chu kan ni ve a. Competitive angah phei chuanin, ei, kan team-ah phei chuanin kan team-ah phei chuanin keimah hi ka kum hi a u ber a. Min zah ve em em a. Ka hriat theih chinah phei chuanin LAN event khel turah phei chuanin Zboss-a hi kei aiin a upa em aw, Zboss-a hi kei aiin a u deuh a. A bak khi chu kum khat velin kan inthlauin ka hria Zboss-a nen hian. 96, 97, 95, 90 chho vel a. Na naupang hlawm a ni maw, thil reng reng hi, chuvangin ai upa te, upa ber te chu kan ni hran lo a, amaherawhchu upa pawl te chu kan ni ve a. Sir, i lo pa khawp mai, chawi zuk che. A va ching e. Thank you for the donation. Esport hming tichhiat i tum reng reng ami, JKJ? Tum lo ve. Personal a ni. Oh, esport lam a ni tawh lo, tu chuan personal a ni. Guys. Personal a ni. Hei chu esport lampang huang chhung a ni tawh lo. A ken tel a chhunga awm a ni tawh lo maw. Upat vanga inlak pa, ka inla pa lo hrim hrim. Pa ka sawm ang a. Ah, sawm rawh, sawm rawh. Lo invite a. Ka inlak pa ve ngawt ang a kei. Inlak pa vak ngai lo. Inlak pa vak ngai lo. Kan pa sa lo mipa chu. Mipa chu kan pa sa. Tuma inlak pa vak ngai lo. Tuai chun tuai a. Patil chun patil a. Mipa chu kan pa, hmeichhe chu hmeichhia an ni. Bak awm lo. Rinte PUBG, thank you for donation. Nangma tawp hi ka duh che, insawi fie tum ngai lo e a. Insawi fie ve bawk e, ka mamawh tawp hi chu. Ka ngawi mai mai. Thank you for donation, Miss Dotpui, thank you so much. Bawihpui, nangma kha topic change la sawi tawh lo teng u nia. Sawi tawh lo ang, game an khel ang aw. A vawt lo mi ka sa lai kha. Game khel ang aw. Lut ila, Lalhmangai, hmanhmaw rawh, Lalhmangai, lut dawn, Lalhmangai a. I kawrlum kha ka duh e, khai miss. I duh, i duh hnem tawh si, engtin nge ni aw. A pink i duh tawh bawk a, nizana ka hak i duh tawh bawk a, zanin ka hak i duh leh tawh bawk si, engtin nge kan ti ang. In duh zung zung, in duh zung zung a. Nakinah i duh ber i thlang mai dawn nia. I lo haw hunah tawh rawh, ka duh vek. Ka ru dawn. Lalhmangai a, khawnge, Lalhmangai a. Let's team la like lo te kan awm chuan lo like chur chur ula. La subscribe lo te kan awm chuan subscribe chur chur ang. Let's go, guys. Zaninah kan rawn live hma thei lo a. Sawi tawh khan min lo hrethiam ula. LAN event kan khelhna hmun turah kan zuk kal a. Kan zuk khel, kan zuk kal a. Rin aiin an lo beipui. Ka rin aiin an lo beipui ve zuk a. A lawmawm khawp mai kha. Lalhmangai a lut e.